بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسول لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إخواني وأخواتي في الله عزني الله وإياكم. Jamaah Yayasan Taklim yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala dimanapun Anda berada. Alhamdulillah kita di pagi ini diberikan nikmat yang sangat agung, iaitu nikmat sihat dan nikmat masa. Sehingga dengan kedua nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita, kita dapat mempergunakannya dalam hal kebaikan, iaitu menuntut ilmu, mempelajari tentang ilmu agama, mempelajari Al-Quran, mengerti Al-Quran, mempelajari tentang makna kalimat ataupun perkataan demi perkataan, kemudian mempelajari tentang maksud dan tafsirannya. Untuk itu, tiada perkataan ataupun tiada kata yang pantas diucapkan oleh kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di pagi ini, melainkan kalimat yang sangat agung, iaitu kalimat pujian-pujian yang baik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, iaitu Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Baik, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya-Allah Ta'ala pada pagi ini kita akan sambung pelajaran kita mengerti Al-Quran, iaitu surah Al-Lail. Silahkan bagi yang mempunyai buku, buka muka surat yang ke buka muka surat yang ke-38. Ya, 38 iaitu surah Al-Lail. Pada pagi ini ni kita akan mempelajari bersama tentang makna dan kandungan daripada surah Al-Lail. Surah Al-Lail ini merupakan surah Makkiyah. Surah ini diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada baginda Nabi sebelum beliau hijrah ke Madinah. Dan surah Al-Lail ini menjelaskan tentang dua orang ataupun dua hal, iaitu tentang orang yang berinfak di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan orang yang kedekut. Baik. Surah Al-Lail ayat yang pertama, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَاللَّيْلِ إِذَا يَغْشَى وَالنَّهَارِ إِذَا تَجَلَّى وَمَا خَلَقَ الذَّكَرَ وَالْأُنثَى
إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. Ayat yang pertama, wal-laili idza yaghsha wan-nahari idza tajalla. Pada surah ini Allah Subhanahu wa taala mengawali surahnya dengan perkataan sumpah. Memang juzuk 30 ini kalau kita perhatikan, ya, kalau kita lihat bersama, kebanyakan surah-surah ini dimulakan dengan sumpah. Tujuannya itu untuk menegaskan, untuk menguatkan informasi dan yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang kafir, kepada orang-orang musyrik. Jadi di dalam menjelaskan informasi itu butuh diperlukan penegasan sehingga Allah Subhanahu wa taala mengulangi ataupun memulakan ayatnya dengan perkataan sumpah. Pada ayat surah Al-Lail ni, ayat yang pertama, wal-laili idza yaghsha. Wal-laili demi malam, idza yaghsha apabila menutupi cahaya di siang hari. Wal-laili demi malam, idza yaghsha, idza apabila. Perkataan idza ni makna dia apabila. Ini disebut dengan zaraf. Idza apabila, yaghsha menutupi. Menutupi apa? Cahaya di siang hari. Yaghsha. Ghasha yaghsha. Yaghsha ni merupakan fi'il mudhari di mana hurufnya di sini menggunakan huruf ya. Wal-laili idza yaghsha. Demi malam idza yaghsha apabila malam itu menutupi sinar di siang hari ataupun cahaya di siang hari. Jadi di sini Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan malam. Bersumpah dengan salah satu kebesarannya dan keagungannya, yaitu malam. Di mana dengan malam ini manusia akan mendapatkan kenikmatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka. Di antaranya mereka dapat tidur, mereka dapat menikmati kenikmatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada lelaki dan perempuan. Ya, kepada lelaki dan perempuan. Jadi di sini Al-Lail ini salah satu daripada keagungan Allah Subhanahu wa taala. Manusia dapat rehat, dapat tidur, kemudian akan merasakan kenikmatan ataupun pelbagai kenikmatan lah di waktu malam ini. Idza yaghsha wan nahari idza tajalla. Yang kedua, Allah Azza wa Jalla juga bersumpah dengan siang. Wan nahari demi siang. Idza tajalla apabila terang benderang.
wan nahari demi siang idza tajalla apabila terang menderang. Tajalla ni makna dia adalah terang menderang. Ini merupakan fi'il madhi. Tajalla, ya, terang menderang. Fi'il mudhari dia yatajalla. Tajalla yatajalla. Mengikut wazan tafa'ala yatafa'alu. Wan nahari demi siang. Tengok ayat yang pertama Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan malam. Ayat yang kedua Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan siang. Bermakna dalam surah ini Allah bersumpah dengan dua hal yang berlawanan. Malam lawan dia adalah siang. Dan apa yang dijelaskan nanti setelah ayat sumpah ni Allah Subhanahu wa taala akan menjelaskan sesuatu yang berlawanan juga. Yaitu Allah akan menjelaskan tentang orang-orang yang berinfak di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah akan menjelaskan juga tentang orang yang kedekut, yang tidak mau berinfak di jalan Allah Azza wa Jalla. Wan nahari idza tajalla. Demi siang idza tajalla apabila terang menderang. Kita sudah mengetahui bersama bahawa siang ini merupakan salah satu daripada keagungan Allah Subhanahu wa taala. Allah tidak hanya menciptakan bumi dan langit, ya, tetapi Allah Subhanahu wa taala juga menciptakan langit dan bumi itu dihiasi dengan siang dan malam. Di mana pada waktu siang Allah Subhanahu wa taala memberikan kesempatan kepada manusia untuk mencari penghidupan, untuk mencari rezeki, untuk bekerja, untuk berpencar di bumi Allah mencari keutamaannya. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam ayat yang lain, "Fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah." Maka bertebarlah kamu di muka bumi Allah Subhanahu wa taala, carilah karunia Allah. Bila ini itu di waktu siang. Wan nahari idza tajalla, di waktu siang apabila terang menderang. Wa ma khalaqadz dzakara wal unsa. Ayat yang ketiga ini juga merupakan sumpah. Ayat yang ketiga ini Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan dua hal yang berlawanan dan disebutkan secara bersamaan. Tidak dipisah dengan ayat. Disebutkan secara bersamaan, wa ma khalaqadz dzakara wal unsa, ya, wa ma khalaqadz dzakara wal unsa, demi penciptaan lelaki, wal unsa dan perempuan. Wa ma khalaqadz dzakara wal unsa, demi penciptaan lelaki, wal unsa dan perempuan. Okey, perhatikan di sini, wa ma khalaqadz dzakara wal unsa. Berkaitan dengan ayat ini, para ulama berbeza pendapat, ya. Berbeza pendapat tentang ma yang terdapat dalam kalimat wa ma khalaqadz dzakara wal unsa. Ma di sini dia ada dua tafsiran. Yang pertama, ma di sini disebut ma mausulah. Ma isim mausul yang bermakna alladhi. Yang bermakna alladhi. Ini boleh dicatat. Jadi ma di sini tafsiran yang pertama dia adalah bermakna alladhi. Ma mausulah. Kalau di sini bermakna alladhi, ma mausulah, maknanya adalah wa ma khalaqadz dzakara wal unsa. Yaitu makna dia adalah demi zat yang demi yang menciptakan lelaki dan perempuan. Ini tafsiran yang pertama. Jadi ma di sini adalah ma mausulah. Ma mausulah. Ini pendapat yang pertama. Jadi di sini tafsiran dia walladzi khalaqadz dzakara wal unsa. Tafsiran dia yang pertama. Kalau ma di sini disebut ma mausulah. Demi zat yang menciptakan lelaki, wal unsa dan perempuan. Az-zakar ni makna dia lelaki, lawan dia al-unsa perempuan. Tengok ni, Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan dua hal yang berlawanan, iaitu lelaki dan perempuan.
Ini tafsiran yang pertama pada perkataan ma. Yang kedua, ma di sini ma di sini adalah ma masdariyah. Masdariyah. Kalau ma masdariyah di sini tafsiran dia adalah wa khalqiz zakari wal unsa. Wa khalqi lizzakari wal unsa. Sehingga artinya demi penciptaan Allah terhadap lelaki dan perempuan. Tafsiran ini boleh ditengok dalam tafsir Al-Baghawi. Ya, tafsiran ini boleh ditengok ataupun boleh dijumpai dalam tafsir Al-Baghawi. Jadi ma di sini ada dua tafsiran. Yang pertama ma mausulah yang bermakna alladzi, demi yang menciptakan. Yang kedua ma di sini adalah ma masdariyah. Ma masdariyah yaitu wa khalqillahi lizzakari wal unsa. Demi penciptaan Allah terhadap lelaki dan perempuan. Naam. Baik. Jadi apa maksud nih yang ketiga nih? Jadi Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan keagungannya, dengan penciptaannya, di mana Allah Subhanahu wa taala menciptakan lelaki dan perempuan. Lelaki dan perempuan. Di mana dari lelaki dan perempuan itu Allah Subhanahu wa taala juga menjadikan keturunan-keturunan mereka daripada mereka berdua. Wa ma khalaqadz dzakara wal unsa, demi penciptaan lelaki dan perempuan. Ayat yang keempat, inna sa'yakum la syatta. Inna sa'yakum, sesungguhnya usaha kalian ataupun usaha kamu. Sa'ya. Sa'ya di sini makna dia adalah usaha. Usaha. Ataupun amal usaha. Apabila dimasuki oleh inna, maka baris as-sa'ya ni dia baris di atas. Asal dia as-sa'yu. Asal dia sa'yun. Asal dia adalah sa'yun. Usaha. Apabila dimasuki oleh inna, maka baris dia berada di atas. Ataupun baris fathah. Inna sa'ya. Sesungguhnya usaha. Selepas itu perkataan sa'ya dimudhafkan ataupun disandarkan pada dhamir muttasil, yaitu hum. Kepada kaf ni. Disandarkan ataupun dimudhafkan kepada dhamir muttasil mukhatab, yaitu huruf kaf. Inna sa'yakum. Sesungguhnya usaha kamu ataupun usaha kalian. La syatta. La syatta. Apa makna syatta? Syatta itu makna dia adalah berbagai-bagai. La syatta, berbagai-bagai ataupun bermacam-macam. La syatta, berbagai-bagai ataupun bermacam-macam. Jadi tafsiran secara maknawi, inna sa'yakum la syatta. Sesungguhnya usaha kamu ataupun amalan usaha kamu la syatta, berbagai-bagai ataupun bermacam-macam. Apa yang dimaksud dalam ayat ini? Inna sa'yakum la syatta. Kalau kita tengokkan dalam tafsir Ibnu Katsir, inna sa'yakum la syatta ay a'malul ibad allati ittasabuha mutadadatun aidan wa mutakhalifatun. Ya, maksud dia yaitu perbuatan-perbuatan hamba ataupun amalan-amalan hamba yang mereka kerjakan, yang mereka usahakan itu adalah berbeza-beza, tidak sama. Berbeza-beza, tidak sama. Ada yang melakukan kebaikan, ada yang melakukan keburukan. Ini yang dimaksud inna sa'yakum la syatta. Sesungguhnya perbuatan-perbuatan kamu itu adalah berbeda, tidak sama satu sama lain. Faman fa'ala khairan wa man fa'ala syarran. Kata Ibnu Katsir, ada di antara kamu yang mengerjakan kebaikan, wa man fa'ala syarran, ada yang mengerjakan keburukan. Ya, jadi di sini yang dimaksud inna sa'yakum la syatta adalah bahwasanya perbuatan manusia itu adalah berbagai, bermacam-macam pekerjaan yang mereka lakukan.
Di sini setelah Allah Subhanahu wa taala berfirman inna sa'yakum la syatta, kemudian pada ayat berikutnya ayat yang kelima ni Allah Subhanahu wa taala berfirman fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Setelah Allah menjelaskan bahwasanya amalan manusia itu tidak sama satu dengan yang lain, berbeza-beza, maka Allah di sini menjelaskan orang yang dermawan yang menginfakkan hartanya di jalan Allah Azza wa Jalla. Fa amma man a'ta, adapun orang yang memberi. Fa amma man a'ta, adapun orang yang memberi hartanya di jalan Allah nih maksud dia ya. Fa amma man a'ta, adapun orang yang memberi hartanya di jalan Allah Subhanahu wa taala, wattaqa dan bertakwa. Wattaqa dan bertakwa. Nah, perhatikan di sini. Fa amma man di sini merupakan isim mausul. Ma mausula. A'ta ni makna dia memberikan. A'ta adalah kata kerja ataupun kata fi'il. Fi'il madhi. Mengikut wazan af'ala. A'ta. Mengikut wazan af'ala. Fi'il mudhari' dia adalah yu'ti. Fi'il mudhari' dia adalah yu'ti. A'ta dia telah memberikan, yu'ti dia akan memberikan. Apa yang dia berikan? Yaitu hartanya. Diberikan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Wattaqa dan bertakwa. Taqwa makna dia adalah bertakwa. Jadi apa yang dimaksud dalam ayat ini? Apabila seseorang itu yang mempunyai harta, dia memberikan hartanya di jalan Allah Subhanahu wa taala, menginfakkan hartanya di jalan Allah Subhanahu wa taala, yaitu menunaikan zakat ataupun memberikan infak kepada keluarganya, memberi makan kepada keluarganya, ataupun dia memberikan sumbangan di jalan Allah Subhanahu wa taala, seperti memberikan menyumbangkan hartanya di jalan Allah, semua perbuatan baik termasuk memberikan sedekah ataupun zakat, dia masuk dalam fa amma man a'ta wattaqa dan bertakwa. Ulama mengatakan di sini, ulama tafsir mengatakan apabila perbuatan ini bersamaan dengan perkataan takwa, ini apa ini adalah salah satu daripada perbuatan baik. Perbuatan baik. Apabila perbuatan itu kalimatnya bersamaan dengan perkataan takwa, maka perbuatan yang dimaksud di sini adalah ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Yaitu ketaatan di sini adalah ketaatan di dalam memberikan ataupun menginfakkan hartanya di jalan Allah Subhanahu wa taala seperti sedekah ataupun zakat dan sebagainya. Sedangkan wattaqa di sini yang dimaksud adalah takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa kepada Allah Subhanahu wa taala dalam artian di sini menjauhi segala apa yang dilarangnya. Wattaqa. Menjauhi larangan Allah Subhanahu wa taala. Fa amma man a'ta wattaqa. Jadi yang dimaksud dalam ayat ini, sesiapa orang yang memberi hartanya ataupun menginfakkan hartanya di jalan Allah Subhanahu wa taala, kemudian dia takut kepada Allah. Yang dimaksud takut kepada Allah di sini menjauhi larangannya. Termasuk takwa. Ketika seseorang memberikan hartanya di jalan Allah, dia takut kepada Allah, menjauhi daripada perkara riya. Ketika dia menginfakkan hartanya di jalan Allah Subhanahu wa taala, dia takut kepada Allah dari perbuatan sum'ah dan ujub. Ketika dia memberikan hartanya ataupun menginfakkan hartanya di jalan Allah Subhanahu wa taala, dia takut untuk mengungkit-ungkit harta yang diberikan oleh dia di jalan Allah Subhanahu wa taala. Jadi apabila ada orang yang demikian memberi kepada Allah, memberi
hartanya di jalan Allah Subhanahu wa taala dan dia takut kepada Allah, kemudian wa saddaqa bil husna. Wa saddaqa bil husna, dan dia membenarkan ataupun mempercayai bil husna, kebaikan-kebaikan. Wa saddaqa, dan mempercayai. Nah, saddaqa di sini ataupun membenarkan, ya. Perkataan saddaqa ini dia merupakan fi'il madhi. Fi'il mudhari' dia adalah yusaddiqu. Saddaqa makna dia adalah mempercayai ataupun membenarkan. Nah, kalau kita tengok dalam terjemahan ini, terjemahan dia adalah mengakui. Mengakui. Ya. Mengakui. Wa saddaqa, dan mengakui. Nah, memang kalau percaya itu sudah mengakui. Wa saddaqa, dan mengakui ataupun mempercayai ataupun membenarkan bil husna, kebaikan-kebaikan. Al husna di sini ada beberapa tafsiran. Yang dimaksud kebaikan di sini ada beberapa tafsiran. Yang pertama adalah al husna, tafsiran dia adalah la ilaha illallah. Seperti mana yang disebutkan dalam tafsir Tabari dan Ibnu Katsir. La ilaha illallah. Ini salah satu tafsiran dia. Apa makna la ilaha illallah? Tiada Tuhan selain Allah. Jadi orang yang mempercayai bahwasanya Tuhannya adalah Allah Azza wa Jalla, apa balasan dia nanti? Akan disebutkan dalam ayat yang ke-7. Ini tafsiran yang pertama bil husna nih. Yaitu la ilaha illallah. Yang kedua, tafsiran dia al-husna ini adalah syurga. Balasan syurga. Orang yang membenarkan adanya balasan syurga, apa balasan dia nanti? Apa yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada dia nanti? Ini tafsiran yang kedua. Tafsiran yang ketiga, al-husna ini makna dia adalah pergantian. Ganti, ya, ganti. Jadi maksudnya adalah orang yang memberikan ataupun menginfakkan hartanya di jalan Allah Subhanahu wa taala dan dia bertakwa kepada Allah dan dia juga mempercayai atau membenarkan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala akan menggantikan apa yang dia infakkan, maka jawaban dia fasanu yassiruhu lil yusra. Fasanu yassiruhu lil yusra. Fasanu yassiruhu, maka kami akan mudahkan. Fasanu yassiru. Jadi pada perkataan al-husna di sini tadi, tafsiran dia yang pertama la ilaha illallah. Orang yang membenarkan la ilaha illallah. Yaitu tiada Tuhan selain Allah. Yang kedua adalah orang yang membenarkan apa tadi? Surga. Bahwasanya nanti di akhirat ada balasan surga. Kemudian yang ketiga, orang yang mempercayai bahwasanya Allah akan menggantikan sesuatu infak di jalan Allah Subhanahu wa taala, maka balasan baginya fasanu yassiruhu, maka kami akan mudahkan baginya lil yusra, jalan kemudahan. Fasanu yassiruh, maka kami mudahkan hu baginya lil yusra, jalan kemudahan. Oke, perhatikan di sini sanu yassiru. No yassiru di sini merupakan fi'il mudhari. Fi'il madhi dia yassara. Yassara dia telah memudahkan. Yuyassiru dia akan memudahkan. Yuyassiru dia akan memudahkan. Jadi pada perkataan nu yassiru di sini huruf mudhari'nya adalah nun. Itu menunjukkan ataupun bermakna kami. Nu yassiru, kami mudahkan. Kami di sini yang dimaksud adalah Allah Subhanahu wa taala. Kenapa di sini menggunakan non yang bermakna kami untuk mengagungkan dirinya Allah Subhanahu wa taala. Fasanu yassiru, maka kami mudahkan hu baginya. Hu di sini adalah isim dhamir, di mana rujukan dia merujuk kepada fa amma man a'ta. Man a'ta. Merujuk kepada man. Maka kami mudahkan baginya lil yusra, jalan-jalan kemudahan.
ataupun jalan kemudahan. Lil yusra, jalan kemudahan. Kalau terjemahan di sini dia diterjemahkan kesenangan, kebahagiaan. Kesenangan, kebahagiaan. Baik. Jadi apa yang dimaksud dalam ayat ini? Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Jadi apa yang dimaksud pada perkataan fasanuyassiruhu lil yusra? Jadi orang yang berinfak di jalan Allah, yang memberikan hartanya di jalan Allah dengan ikhlas, tidak riya, tidak sum'ah, tidak ujub, dan tidak mengungkit-ungkit apa yang diberikan, kemudian dia mempercayai, membenarkan tentang al-husna, membenarkan la ilaha illallah, membenarkan tentang membenarkan tentang adanya balasan surga. Kemudian dia membenarkan bahwasanya Allah akan memberikan ganti kepada orang yang berinfak di jalan Allah, maka balasan dia Allah akan mudahkan baginya jalan kemudahan. Yang dimaksud Allah mudahkan baginya jalan kemudahan, Allah akan mudahkan baginya untuk melakukan perbuatan-perbuatan baik. Allah akan mudahkan baginya jalan untuk menuju surga. Allah akan mudahkan baginya pelbagai jalan. Jalan kesulitan Allah akan mudahkan baginya. Dengan syarat a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna. Ini balasan bagi orang yang berbuat baik di jalan Allah Subhanahu wa taala dengan infak dan membenarkan kebaikan. Akan dijalankan segala kemudahan. Akan diberikan jalan kemudahan. Fasanu yassiruhu lil yusra. Kalau kita tengok dalam tafsir Ibnu Katsir ni, fasanu yassiruhu lil yusra. Fasanu yassiruhu lil yusra wa saddaqa bil husna fasanu yassiruhu lil yusra. Qala Ibnu Abbas, ini tafsiran yang pertama ni. Bagi al yusra, yakni lil khairi, jalan kebaikan. Ini tafsiran yang pertama. Jadi al-yusra ni makna dia yang pertama adalah tafsiran dia adalah al-khair, jalan kebaikan. Yang kedua tafsiran dia, tafsir tadi itu adalah tafsir Ibnu Abbas. Yang kedua waqala Zaid bin Aslam. Tafsiran Zaid bin Aslam yakni al-jannah. Al-yusra ni dia adalah al-jannah. Tafsiran dia. Ini tafsiran yang kedua. Ya. Jadi maksudnya orang yang memberikan hartanya di jalan Allah, kemudian dia takut kepada Allah, takwa kepada Allah, membenarkan adanya kebaikan, membenarkan la ilaha illallah dan sebagainya, maka dia akan dimudahkan untuk melakukan perkara yang baik, untuk melakukan taat kepada Allah, akan dimudahkan baginya jalan untuk menuju syurga. Fasanu yassiruhu lil yusra. Ini balasan bagi mereka. Lawannya adalah setelah Allah menjelaskan tentang orang-orang yang menginfakkan hartanya di jalan Allah, wa amma man bakhila wastawna. Sekarang ayat yang ke-8 Allah menjelaskan tentang lawannya man a'ta wattaqan. Apa dia? Wa amma man bakhila wastawna. Wa amma man bakhila, dan adapun orang yang bakhil, wa amma man bakhila, adapun orang yang bakhil. Bakhil ni makna dia adalah bakhil, kedekut. Dalam bahasa Melayu, bakhil itu diserap daripada bahasa Arab bakhilah. Bakhilah yabkhulu. Bakhilah ni dia fi'il madhi. Ya. Bakhilah dia kedekut, ya bakhilu dia sedang kedekut ataupun akan kedekut. Ini fi'il mudhari' dia, yabkhulu. Bakhilah yabkhulu. Wastawna, dan merasa cukup. Wastawna, dan merasa cukup. Istawna makna dia adalah merasakan kecukupan. Istawna ni dia juga disebut fi'il madhi. Mengikut wazan istaf'alah. Istawna, wazan dia adalah istaf'alah. Asal dia istawnaya. Mengikut wazan istaf'alah. Dia telah merasa cukup. Fi'il mudhari' dia adalah yastawni. Istawna yastawni. Yastawni dia sedang merasa cukup. Itu fi'il mudhari' dia. Wa amma man bakhila wastawna, dan adapun orang yang bakhil, wastawna, dan merasa cukup. Yang dimaksud merasa cukup ini tidak memerlukan
bantuan ataupun pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa yang Allah akan jelaskan di sini? Pada ayat yang ke-8, adapun orang-orang yang kedekut yang tidak mau menginfakkan hartanya di jalan Allah Subhanahu wa taala, bukan hanya itu saja, bahkan dia telah merasa cukup, tidak memerlukan pertolongan Allah taala lagi. Kemudian ayat yang ke-9, wa kadzdzaba bil husna. Wa kadzdzaba, dan mendustakan. Bil husna, kebaikan-kebaikan. Wa kadzdzaba, dan mendustakan. Bil husna, kebaikan. Dalam terjemahan ini, serta dia mendustakan perkara yang baik. Ya, al-husna, perkara kebaikan ataupun sesuatu yang baik. Wa kadzdzaba di sini merupakan fi'il madhi ya. Fi'il mudhari dia adalah yukadzibu. Bil husna, perkara kebaikan. Jadi di sini orang yang kedekut, yang merasa dirinya tidak memerlukan pertolongan Allah, kemudian dia mendustakan kebaikan-kebaikan, dia tidak mempercayai la ilaha illallah, dia tidak mempercayai bahwa nanti di akhirat ada balasan syurga, dia tidak mempercayai bahwa orang yang menginfakkan hartanya akan diberikan ganti oleh Allah. Fasanuyassiruhu lil usra. Ini balasan dia. Nah, coba kita tengoknya dalam tafsir Ibnu Katsir. Wa amma man bakhila wastawna. Wa amma man bakhila ay bima indahu. Dia kedekut terhadap apa yang dia miliki. Wastawna qala Ikrimah an Ibn Abbas ay bakhila bimalihi. Wastawna, dan dia telah merasa cukup. Maksud ayat di sini kata Ibnu Abbas ay bakhila bimalihi, dia kedekut dengan hartanya. Wastawna an rabbihi, dan dia tidak memerlukan pertolongan daripada Tuhannya lagi. Ini maksud dia. Ya. Wa kadzdzaba bil husna dalam tafsir Ibnu Katsir ni maksud dia ai bil jazaa'i fid daril akhirati. Sebagaimana sudah disebutkan tadi, yaitu dia tidak mempercayai bahwa nanti di akhirat itu ada pembalasan. Yang baik akan dibalas dengan kebaikan, yang buruk akan dibalas dengan keburukan. Fasanu yassiruhu lil usra. Inilah balasan bagi dia. Maka kami mudahkan, aku mudahkan baginya lil usra, pelbagai jalan kesulitan. Fasanu yassiruhu lil usra, maka kami mudahkan baginya lil usra, jalan kesulitan ataupun jalan kesusahan. Usra ni makna dia adalah kesulitan ataupun kesusahan. Ini merupakan lawan kata kepada yusra. Yusra makna dia adalah kemudahan. Usra makna dia adalah kesulitan. Di sini pada perkataan fasanu yassiru. Fasanu yassiru, apabila fi'il mudhari ini dia diawali oleh huruf sin, maka makna dia adalah akan. Fasanu yassiruhu, maka kami akan memudahkan baginya lil usra, jalan kesulitan. Apa yang dimaksud dalam ayat ini? Jadi ini sudah jelas. Orang yang kedekut dan merasa cukup, tidak memerlukan pertolongan Allah, kemudian dia mendustakan tentang balasan di akhirat nanti, maka dia akan dipermudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada jalan kesulitan, yaitu jalan kesengsaraan. Dia sentiasa akan melakukan keburukan, melakukan perkara maksiat, melakukan perkara-perkara yang dapat menjerumuskan dia ke dalam kebinasaan, yaitu neraka. Ini yang dimaksud fasanu yassiruhu lil usra. Kalau kita tengok dalam tafsir Ibnu Katsir, fasanu yassiruhu lil usra ay li tariqi syarri, yaitu jalan-jalan keburukan. Ya, jalan-jalan yang tercela, jalan maksiat dan jalan dosa. Inilah akibat orang yang kedekut, yang tidak mau menginfakkan hartanya di jalan Allah Subhanahu wa taala.
dia hatinya akan ditutup oleh Allah untuk melakukan kebaikan. Tetapi untuk melakukan keburukan, dia sentiasa terdorong dirinya untuk melakukan keburukan-keburukan itu. Nah, dia pergi ke tempat-tempat maksiat, dia pergi ke tempat-tempat judi dan sebagainya, pergi tempat-tempat karaoke dan sebagainya. Itulah balasan bagi orang yang kedekut yang tidak mau menginfakkan hartanya di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ayat yang ke-11, wa ma yuni anhu maluhu idza taradda. Wa ma yuni, dan tidaklah yuni bermanfaat anhu maluhu hartanya idza taradda apabila dia telah binasa. Wa ma yuni, dan tidaklah bermanfaat hartanya idza taradda apabila dia telah binasa. Dalam terjemahan ayat yang ke-10 ayat yang ke-11, dan hartanya tidak memberi manfaat kepadanya ketika dia sudah binasa. Nah, perkataan yuni ini di sini merupakan fi'il mudhari. Kata kerja yang bermakna sedang ataupun akan. Yuni. Fi'il madhi dia adalah aghna. Aghna ini makna asal dia adalah mencukupi ataupun mencukupkan. Aghna yuni. Kemudian di sini perkataan yuni dimasuki oleh manafi. Apabila kata kerja ataupun kata fi'il dimasuki oleh manafi, maka kata kerja tersebut bermakna tidak ataupun negatif. Wa ma yuni, dan tidaklah bermanfaat baginya. Apa yang tidak bermanfaat baginya? Maluhu. Maluhu, hartanya. Maluhu, hartanya. Maluhu di sini kedudukan dia menjadi fa'il daripada yuni. Setiap fi'il pasti ada fa'il, setiap fa'il pasti ada fi'il. Jadi di sini yang menjadi fa'il kepada yuni adalah maluhu. Apa yang tidak bermanfaat baginya. Ya. Bagi eman nih, bagi dia, apa yang tidak bermanfaat? Maluhu, hartanya. Idza taradda, apabila dia telah binasa. Jadi hu di sini dia merujuk kepada man bakhila wastawna wa kadzdzaba bil husna. Jadi apa yang dimaksud dengan sedangkan taradda makna dia adalah binasa. Taradda yataradda. Taradda ni fi'il madhi, fi'il mudhari dia adalah yataradda. Taradda dia telah binasa, yataradda dia akan binasa ataupun sedang binasa. Jadi apa yang dimaksud dalam ayat ini? Harta yang dikumpulkan, harta yang disimpan, harta yang tidak dikeluarkan di jalan Allah Subhanahu wa taala tidak akan memberikan manfaat baginya apabila dia telah mati. Kalau dia sudah mati, maka hartanya akan dimakan oleh anak-anaknya. Mungkin hartanya akan digunakan dalam jalan maksiat dan sebagainya. Sedangkan dia di dalam kubur tidak akan mendapatkan daripada harta yang dia kumpulkan dahulu dengan cara susah payah siang malam banting tulang, berniaga, berbisnis, kerja, sampai melupakan perkara solat, sampai melupakan zakat, sampai melupakan puasa dan sebagainya. Ketika dia mati, dia tidak akan mendapatkan manfaat sedikit pun daripada harta yang dia kumpulkan selama ini. Makanya jangan sampai kedekut dengan harta ni. Harta yang kita kumpulkan apabila kita sudah mati, maka dia harta itu tidak akan menolong sedikit pun kecuali apabila harta itu diinfakkan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Seperti seperti mewakafkan kepemilikan ataupun diberikan harta itu kepada orang miskin, kepada anak yatim, pada siapa sajalah yang membutuhkan ataupun yang memerlukan. Nah, itulah harta nanti boleh menolong. Dan harta ini akan ditanyakan nanti di yaumil qiyamah. Ada pertanyaan nanti kalau tak silap di hari kiamat. Ya, akan ditanyakan daripada mana harta itu didapatkan.
bagaimana kamu mempergunakan harta itu, ya, dan sebagainya. Akan disoal nanti di yaumil qiyamah. Wa ma yuni anhu maluhu idza taradda. Oke. Wa ma yuni anhu maluhu idza taradda. Kalau kita tengok dalam tafsir Ibnu Katsir, wa ma yuni anhu maluhu idza taradda. Nah, jadi taradda ni makna dia adalah, tafsiran dia taradda ai idza mata, apabila dia telah mati. Ini tafsiran Mujahid. Tafsiran yang pertama untuk taradda, apabila dia mati. Wa qala Abu Salih wa Malik an Zaid bin Aslam. Sedangkan tafsiran Zaid bin Aslam, idza taradda finnar, apabila dia telah binasa di dalam neraka. Jadi tafsiran untuk taradda ni ada dua, ya. Yang pertama adalah mati, yang kedua adalah apabila dia dicampakkan di dalam neraka. Itu maksud dia, idza taradda. Boleh dicatat. Inna alaina lal huda, sesungguhnya kamilah yang memberikan petunjuk. Inna alaina, sesungguhnya kamilah yang memberikan petunjuk. Inna ni merupakan huruf taukid yang bermakna sesungguhnya. Inna alaina, sesungguhnya kamilah lal huda, yang memberikan petunjuk. Jadi hanya Allah Subhanahu wa taala yang memberikan petunjuk kepada manusia itu, kepada jalan kebaikan dan sebagainya. Di sini kalau kita tengok dalam tafsir Ibnu Katsir, Qatadah berkata, inna alaina lal huda ay nubayyinul halal wal haram. Mana al-huda di sini adalah bahwasanya Allah Subhanahu wa taala yang menjelaskan, yang memberikan petunjuk al-halal wal haram, yaitu tentang yang halal dan haram. Allah sudah memberikan pilihan, inilah jalan yang halal, inilah jalan yang haram. Kemudian ayat berikutnya, wa inna lana lal akhirata wal ula. Wa inna lana, dan sesungguhnya milik kita lah, lal akhirata wal ula, akhirat, wal ula, dan dunia. Wa inna lana, dan sesungguhnya milik kita lah, lal akhirata, akhirat, wal ula, dan dunia. Makna sebenarnya al-akhirat ini yang terakhir, wal ula yang terawal. Maksud dia lal akhirat adalah akhirat, wal ula ni adalah dunia. Jadi milik Allah Subhanahu wa taala dunia dan akhirat. Baik. Dalam tafsir Ibnu Katsir ini disebutkan, wa inna lana lal akhirata wal ula, ay al-jami'u milkuna wa ana al-mutasarrifu fihima. Jadi semuanya itu adalah milik kami, milik kita, kata Allah. Wa ana al-mutasarrifu fihima, dan aku yang berhak menjalankan keduanya. Aku yang berhak menjalankan ataupun mentadbir keduanya. Wa inna lana lal akhirata wal ula, tanpa adanya campur tangan daripada manusia. Kemudian ayat yang ke-14. Fa'anzartukum naran talazza. La haula wala quwwata illa. Ini ayat yang sangat dahsyat sekali. Fa'anzartukum naran talazza. Apa makna anzar? Anzar adalah memperingatkan. Anzar itu adalah memperingatkan. Fa'anzartukum, maka aku peringatkan kepada kalian. Fa'anzartu. Jadi anzarturi, anzara makna dia adalah memperingati. Ini merupakan fi'il madhi. Anzara, memperingati. Fi'il mudhari dia yunziru. Fi'il madhi di sini dipertemukan dengan dhamir muttasil, ya, dengan dhamir mutakallim wahdah. Dengan dhamir tak mutakallim, ya, yaitu dengan tu. Fa'anzartu, maka aku peringatkan kepada kalian, kepada kalian atau kepada kamu orang ramai, ya, naran talazza. Naran, yaitu neraka, talazza, yang menyala-nyala. Naran, neraka, ini kedudukan naran ni merupakan maf'ulun bihi daripada anzartu. Apa yang aku peringatkan kepada kalian? Naran, neraka. Bagaimana neraka itu yang aku peringatkan kepada kalian? Talazza, yang menyala-nyala.
Talazza yang menyala-nyala. Jadi talazza di sini makna dia adalah menyala-nyala. Talazza ni juga merupakan fi'il madhi mengikut wazan tafa'alah. Asal dia talazza ya. Talazza mengikut wazan tafa'alah. Bermakna menyala-nyala. Okey. Jadi apa yang dimaksud dalam ayat ini? Tuan-tuan dan puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, seperti mana yang sudah kita ketahui bahwasanya banyak kali Allah Subhanahu wa taala dan juga rasulnya memperingatkan kepada kita betapa pedihnya, betapa dahsyatnya siksa neraka itu. Sehingga Allah Subhanahu wa taala berfirman yang berbunyi fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijarah uiddat lil kafirin. Berulang kali Allah Subhanahu wa taala memperingatkan kita daripada siksa api neraka. Salah satunya tadi ayat yang sudah dibaca yang bermaksud fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijarah. Takutlah kamu kepada api neraka yang bahan bakarnya adalah manusia wal hijarah dan batu. La haula wala quwwata illa billah. Itu bahan bakar, bukan minyak. Bukan minyak ataupun gas. Tetapi bahan bakar api itu adalah manusia dan batu. Kita tengok bagaimana kalau batu itu dipanaskan. Batu yang terkena matahari, dia langsung panas. Apalagi kalau dia dipanaskan dengan api. Lebih panas lagi. Berkali-kali lipat panasnya. Itu di dunia. Bagaimana nanti di akhirat? Bagaimana nanti di dalam neraka? Fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijarah uiddat lil kafirin, yang disediakan untuk orang-orang kafir. Kemudian Rasulullah sallallahu banyak nih dalam ayat Al-Qur'an nih tentang neraka nih. Innal ladzina kafaru bi innal ladzina kafaru bi ayatil innal ladzina kadzabu innal ladzina kafaru wa kadzabu bi ayatina sanuslihim nara kullama nadijat juluduhum baddalnakum juludan ghairah. Orang yang kafir yang dusta kepada aku dengan kepada ayat-ayatku, aku akan sawfa nuslihim nara, aku akan campakkan dia, akan masukkan dia ke dalam neraka. Kullama nadijat juluduhum, setiap kulit itu sudah mengelupas, sudah hancur, maka kami akan gantikan kulit yang baru. Banyak dalam Al-Quran ni tentang ancaman-ancaman neraka ni. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, ittaqun nar walau bisyikki tamrah. Takutlah kamu kepada api neraka walaupun dengan hanya memberi sebiji kurma. Ini bahkan disebutkan dalam hadis yang lain tentang tentang peringatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita agar kita ini waspada, takut daripada siksa Allah ini. Maka dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad, hadis yang ke 17,672, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini bersabda, anzartukumun nar, anzartukumun nar, anzartukumun nar. Ini diulangi 3 kali. Ya. Dari saking pedulinya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita, ya, beliau memperingati umatnya, anzartukumun nar, anzartukumun nar, anzartukumun nar. Aku ingatkan kalian akan dahsyatnya neraka. Aku ingatkan kalian akan dahsyatnya neraka. Aku ingatkan kalian akan dahsyatnya neraka. Bayangkan. Ya, perkataan ini diulangi 3 kali oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata yang meriwayatkan hadis ini, kata sahabat yang membawakan hadis ini, hatta law anna rajulan kana bisuqi la sami'ahu min maqami hadha. Ya. Seandainya seseorang berada di pasar, niscaya ia akan mendengarnya dari tempatku ini. Dia Nu'man berkata, qala hatta waqa'at khamisatun kanat ala atiqihi inda rijlaihi. Dia Nu'man berkata sampai-sampai selendangnya yang ada di pundak beliau jatuh ke kakinya. Ini dari saking dari saking pedulinya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memperingati para sahabat kaum muslimin agar mereka itu takut kepada neraka.
Waliyadu billahi ta'ala. Paling ringannya neraka disebutkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, hadis yang ke-313. Apa dia punya hadisnya? Inna ahwana ahli an-nari 'adzaban yawm al-qiyamati la rajulun tuda'u fi akhmas qadamayhi jamratan yawli minhuma dimaghuhu. Apa maksud dia? Sesungguhnya orang yang paling ringan siksanya pada hari kiamat, yaitu di dalam neraka, ialah seseorang lelaki yang diletakkan pada telapak kakinya 2 batu bara dari api neraka. Ini yang paling ringan nih. Yang paling ringan siksaan seseorang nanti di hari kiamat, apabila kakinya diletakkan 2 batu bara dari neraka. Kemudian otaknya otaknya mendidih kerana sebab panasnya keduanya. La haula wala quwwata illa billah. Wal iyadu billahi ta'ala. Ini paling ringan nih. Paling ringan siksa. Bagaimana dengan siksaan yang paling dahsyat? Bagaimana siksaan yang lebih daripada siksaan ini? Wal iyadu billahi ta'ala. Kita tidak dapat membayangkan siksaan api neraka. Kita tersentuh api di dunia, sudah merasakan kepanasan, tidak berani menyentuh sekejap, tidak berani. Bagaimana seseorang itu apabila mendapatkan siksaan yang ringan di akhirat? Kakinya hanya diletakkan 2 batu bara dari api neraka, sedangkan otaknya mendidih seperti otak yang dimasak dalam bakul. Macam mana keadaan dia? Mendidih. Bahkan lebih dahsyat daripada itu. Wal iyadu billahi ta'ala. Makanya kita takut kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menjalankan segala apa yang diperintahkan dan menjauhi apa yang dilarang. Kata Imam Malik. Imam Malik ni berkata ni, berkaitan dengan ayat ni. Imam Malik ni bercerita, "Shalla bina Umar bin Abdul Aziz al-Maghrib, faqara awal layl idza yawsha, falamma balagha fa'anzartukum naran talazza, waqa 'alayhi al-buka'. فلم يقدر يتعداها من البكاء فتركها وقرأ سورة أخرى." Kata Imam Malik, Umar bin Abdul Aziz salat maghrib. Jadi pada suatu malam ni, Umar bin Abdul Aziz ni dia salat maghrib, mengimami kami. Shalla bina Umar, mengimami kami. Dan Imam Malik termasuk menjadi makmum kepada Abdul Aziz, Umar bin Abdul Aziz. Kemudian dia membaca surah Al-Lail. Tatkala sampai pada ayat fa'anzartukum naran talazza wa qa'alihil buka. Ya. Tatkala sampai pada ayat fa'anzartukum naran talazza, yang bermaksud maka aku peringatkan kamu dengan neraka yang menyala-nyala, maka beliau pun menangis. Menangis ni. Raja Umar bin Abdul Aziz ni ketika dia membaca ayat fa'anzartukum naran talazza, dia menangis. Dia betul-betul menghayati, mentadabburi makna ayat ini. Anzartukum naran talazza, aku peringatkan kamu itu daripada api neraka yang menyala-nyala. Selepas itu falam yaqdir yatahaddatha minal buka, dan beliau tidak mampu melanjutkan ayat itu karena menangis. La haula wala quwata illa. Inilah kalau ulama salaf, kalau ulama terdahulu baca ayat Al-Quran sampai menangis sehingga dia tidak dapat melanjutkan atau menyambung ayat itu. Fatarakaha wa qara suratan ukhra, akhirnya beliau mengganti dengan surah yang lain. Tak boleh baca ni. Fa'anzartukum ni tak boleh teruskan. La yaslaha illa al-ashqa alladhi kadzdzaba wa tawalla. Tidak boleh melanjutkan ayat tersebut. La haula wala quwwata illa billah. Okey. Fa'anzartukum naran talazza. Neraka yang menyala-nyala ini disiapkan bagi siapa? Pada ayat berikutnya, ayat yang ke-15 ni, la yaslaha illal ashqa. Tidaklah akan masuk padanya illal ashqa, kecuali orang-orang yang celaka. La yaslaha. Tidak akan masuk padanya ataupun tidaklah masuk ke dalam neraka itu illal ashqa, kecuali al-ashqa, orang yang celaka. Nah, yaslah di sini merupakan fi'il mudhari daripada sala yaslah. Yaslah ni makna dia masuk.
Sedangkan isim dhamir pada ha ni dia merujuk kepada nar. La yaslaha, tidaklah akan memasuki neraka itu. Ini nafi nih, ini nafi. Dimasukkan oleh la nafi yang bermakna tidak. Cuman setelah dia menyebutkan la yaslaha, kemudian dia diikuti oleh illal ashqa. Ada istisna di sini. Tidak akan neraka itu dimasuki oleh seseorang illal ashqa, kecuali orang-orang celaka. Al-ashqa ni makna dia adalah celaka. Jadi isi atau penghuni neraka itu adalah orang yang celaka. Siapa orang yang celaka? Orang kafir, musyrik, munafik. Ya, munafik yang mengabaikan perintah Allah, orang yang tidak salat, orang yang meninggalkan puasa. Kemudian lagi orang yang celaka itu adalah disebutkan dalam surah Al-Asr. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wal 'asr demi masa. Innal insana lafi khusr. Manusia sesungguhnya dalam kerugian. Kerugian nih manusia nih. Ataupun dalam berada. Kalau rugi nanti pasti dia celaka. Kecuali yang tidak rugi, yang tidak celaka, illal ladina amanu. Orang yang beriman. Ini dia tidak akan merugi. Berarti mafhum mukhalafah, ya, mafhum mukhalafah dia pemahaman sebaliknya, ya. Berarti orang yang rugi itu adalah orang yang kafir karena tidak beriman. Wa amilu solihati, dan orang-orang yang mengerjakan amal soleh. Ini tidak merugi. Berarti orang yang merugi, orang yang tidak melakukan amal soleh. Kemudian, tawasaw bil haqqi, orang yang menasihati dalam kebaikan. Berarti orang yang tidak menasihati dalam kebaikan itu adalah orang yang rugi. Kalau menjadi orang yang rugi nanti termasuk dalam al-ashqa, orang yang celaka. Nah, al-ashqa, itulah penghuni neraka, orang yang celaka. Alladzi kadzdzaba wa tawalla. Siapa orang yang celaka ni? Siapa yang celaka ni? Alladzi kadzdzaba wa tawalla, yaitu yang mendustakan wa tawalla dan berpaling. Alladzi kadzdzaba wa tawalla, yang berdusta wa tawalla dan berpaling. Ayat yang ke-16, yang mendustakan. Yang mendustakan apa di sini maksudnya? Yang mendustakan kebenaran. Ya, kebenaran itu mempercayai Allah, mempercayai Rasulullah dan sebagainya. Wa tawalla, dan berpaling. Berpaling daripada keimanan. Dialah adalah orang yang celaka. Tidak membenarkan tentang tidak mendustakan tentang kebenaran, seperti mendustakan hari kiamat, hari akhirat, hari kebangkitan, hari pembalasan, neraka dan syurga. Dia dustakan. Wa tawalla, dan dia berpaling daripada keimanan. Dia tidak mau beriman kepada Allah, tidak mau beriman kepada Rasulullah, tidak mau beriman kepada Al-Quran. Ini termasuk orang yang celaka yang akan menjadi penghuni neraka yang menyala-nyala. Wa sayujannabuhal atqa. Wa sayujannabuh, dan akan dijauhkan daripadanya al-atqa, bagi orang yang bertakwa. Wa sayujannabuha, dan akan dijauhkan daripadanya. Di sini merujuk kepada nar. Kepada narun. Wa sayujannabu, dan akan dijauhkan daripadanya, yaitu dari api neraka. Siapa yang akan dijauhkan? Al-atqa, orang yang bertakwa. Al-atqa, orang yang bertakwa. Sudah jelas. Maknanya sudah jelas. Orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala akan dijauhkan daripada api neraka. Bagaimana kita memahami takwa? Takwa itu mudah. Menjalankan perintah Allah, menjauhi larangan Allah, itu je. Alladzi yu'ti malahu yatazakka. Alladzi yu'ti malahu, yang memberikan hartanya ataupun yang menginfakkan hartanya, yatazakka, untuk membersihkan diri. Yatazakka, untuk membersihkan ataupun menyucikan diri. Nah, alladzi yu'ti malahu yatazakka, yang menginfakkan hartanya di jalan Allah, yatazakka, untuk membersihkan diri.
Jadi siapa orang yang bertakwa ini yang dijauhkan daripada api neraka yang menyala-nyala, yaitu orang yang menginfakkan hartanya. Yu'ti ini makna dia memberikan. Ata yu'ti. Ata yu'ti. Ya, fi'il madhi dia adalah ata yu'ti. Ata dia telah memberikan, yu'ti dia akan memberikan. Ata yu'ti. Yes, ata yu'ti. Yu'ti dia memberikan. Siapa dia memberikan ni? Allazi. Malaku hartanya. Apa yang dia berikan? Malaku hartanya. Untuk apa dia memberikan hartanya? Yatazakka, untuk menyucikan diri. Untuk membersihkan dirinya daripada dosa-dosa. Ada yang mengatakan bahwasanya ayat ini, ayat yang ke-18 ini turunnya untuk Abu Bakar radhiyallahu anhu. Turunnya ayat ini adalah untuk Abu Bakar. Di mana Abu Bakar itu merupakan orang yang sangat kaya dan beliau adalah orang yang dermawan. Beliau infakkan semua hartanya di jalan Allah Subhanahu wa taala, termasuk dia yang disebutkan dalam sirah Abu Bakar ni dia memerdekakan budak yang bernama Bilal. Beliau itu membeli ataupun memerdekakan Bilal ini dengan uang yang cukup banyak. Yang banyak sekali dengan mahal. Dia ditebus untuk mendapatkan keridhaan dan pahala daripada Allah Subhanahu wa taala. Dia infakkan hartanya untuk menyucikan dirinya. Allazi yu'ti malahu yatazakka. Wa ma li ahadin 'indahu min ni'matin tujza. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Ma di sini adalah ma nafi, ya. Ma yang bermakna tidak. Wa ma li ahadin indahu, dan tidaklah ada seorang pun indahu min ni'matin, memberikan suatu nikmat padanya, tujza, yang harus dibalasnya. Wa ma li ahadin indahu, wa ma li ahadin, dan tidaklah ada seorang pun indahu min ni'matin tujza, memberikan suatu nikmat padanya yang harus dibalasnya. Kalau kita tengok dalam terjemahan, dia diterjemahkan seperti ini. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin, sedangkan dia tidak berhutang budi li ahadin, dengan siapapun, min indahu min ni'matin tujza, yang patut dibalasnya. Ini harus diterjemahkan dengan terjemahan maknawi. Tak boleh kita terjemahkan secara harfiah. Nanti maknanya tidak akan menyambung nanti. Jadi maksud dia ayat yang ke-19 ini, wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, sedangkan dia tidak berhutang budi dengan sesiapapun yang patut dibalasnya. Jadi apa yang dimaksud dalam ayat yang ke-19 ni? Maksudnya dia menginfakkan di jalan Allah Subhanahu wa taala dengan keikhlasan, tanpa dia mengharapkan balasan daripada orang lain. Dia ikhlas karena Allah, untuk mensucikan dirinya daripada dosa, untuk membersihkan dirinya daripada akhlak-akhlak yang buruk dan sebagainya. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la. Illa ibtigha'ah, kecuali mengharap, wajhi rabbihil a'la, keridhaan Tuhannya al-a'la, yang maha tinggi. Illa makna dia adalah kecuali. Ibtigha'a, mencari ataupun mengharapkan. Ibtigha'a wajhi, mengharapkan keridhaan. Keridhaan rabbihi, Tuhannya. Ibtigha'a di sini makna dia adalah mengharapkan. Kemudian ibtigha'a dimudafkan kepada perkataan wajhi, mengharapkan keridhaan
wajhi rabbihi, Tuhannya, mengharapkan keridhaan Tuhannya, al-a'la, yang maha tinggi. Jadi apa yang dia harapkan sebenarnya dari infak yang dikeluarkan, daripada sedekah ataupun zakat yang dia keluarkan di jalan Allah Subhanahu wa taala, dia hanya mengharap keridhaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kita memahami ridha? Ridha dia maknanya luas. Ridha di sini boleh Allah Subhanahu wa taala akan memberikan pahala kepada kita, akan memberikan balasan kebaikan, kita akan dijauhkan daripada akan dijauhkan daripada pelbagai keburukan, dijauhkan daripada siksa neraka dan sebagainya. Allah ridha dengan amalan kita. Allah menerima amalan kita. Ya? Itu maksud illa ibtigha wajhi rabbihil a'la. Jadi apa yang dia harapkan sebenarnya daripada harta yang dia keluarkan hanya satu sahaja, yaitu keridhaan daripada Allah yang maha agung lagi maha tinggi. Wala sawfa yarda. Dan karena itu sawfa yarda, kelak dia akan mendapat kesenangan yang sempurna. Wala sawfa yarda, kelak dia akan mendapatkan kesenangan yang sempurna. Baik, kita tengok dulu dalam tafsir Ibnu Katsir ni. Tadi disebutkan alladzi yu'ti malahu yatazakka, ay yusrifu malahu fi ta'ati rabbih. Dia mempergunakan, membelanjakan hartanya dalam ketaatan, untuk ketaatan kepada Allah. Liyuzakkiya nafsahu wa malahu wa ma wabahu Allahu min dinin wa dunya. Dia mensucikan dirinya dan hartanya dan apa yang diberikan Allah kepadanya untuk mensucikan min dinin wa dunya. Min dainin wa dunya, daripada hutang, wa dunya, dan perkara dunia. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa batigha wajhi rabbihil a'la, kata Ibnu Katsir, ay tam'an fi ay yahsula lahu ru'yatahu fid daril akhirati fi rawdatil jannat. Dia mengharapkan, yang dimaksud ibtigha wajhi ini, dia mengharapkan agar mendapat melihat Allah fid daril akhirati, di hari akhirat, fi rawdatil jannah, di kebun-kebun syurga. Jadi maksud ibtigha wajhi rabbil a'la ni, maksud dia hanya ingin mendapatkan kenikmatan di dalam syurga, yaitu dapat melihat Allah Subhanahu wa taala. Wala sawfa yarda, dan dia akan mendapatkan kesempurnaan ataupun mendapatkan kesenangan yang sempurna nanti di akhirat. Jadi di sini kesimpulannya dalam surah Al-Lail ni, bahwasanya pada surah ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang keutamaan berinfak di jalan Allah Subhanahu wa taala. Selain itu Allah Subhanahu wa taala juga menjelaskan balasan ataupun ancaman bagi orang yang tidak mau menginfakkan hartanya di jalan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu saja mungkin yang boleh ana sampaikan pada kesempatan kali ini. InsyaAllah kita akan sambung pelajaran minggu hadapan, yaitu surah Ad-Duha. Nah, surah Ad-Duha. Baik. Baik. InsyaAllah pada hari ini, pada pukul 10 nanti kita akan ada kuliah khas. Ustaz jemputan daripada Indonesia. Tajuk dia adalah apa tajuk dia? Tajuk dia adalah 10 bentuk ghulu terhadap kuburan orang soleh. Ini pentinglah untuk kita dengarkan bersama. Apa saja perbuatan yang melampaui batas, yang melampaui batas terhadap kuburan orang soleh. Kita perlu dengarkan supaya kita terhindar dari perbuatan-perbuatan yang bertentangan dengan dengan ajaran kita. Sama pada pukul 10 nanti. Nah, hada wallahu taala alam. Aqulu qawli hada, astaghfirullah al-azim li wa lakum.
سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.